Шумбрат улить, ялгат, варштасынек, кода важоди маряви а маряви. Вейке, кавто, колмо, ниле, монень пуло, тонеть пиле. Весе вадрясто. Снова, слышу снова в небе хмуром речи ветра. Столько раз спрашиваю, это Муром? Отвечаю, Арзамас. Кто такой Арзамас? Эрзя. Люди вроде нас, то есть люди с чудесами, с голубыми небесами вместо глаз. Вана истя мазыйстэ ёвтась эрзятнеде Леонид Мартынов таголи. Ушодтано минек таргочинь кортамонть, кона алтазь эрзянь келеньте, кортатано эрзякс эрзянседенть. Те валморонть мон таголь ютавтыя эрзянь кельс, ванынк, кунсолынк мезе лиссь те ютавтомадонть. Варма пуви, летьке коштось, натой сизинь, нишке паз. Мекев кевкстнить, одов кевкстнить, Муромошось аволь ялгат, Арзамас. Мейсэ смустесь Эрзямас? Эрзят кемить уцяскас. Панжозь менель сельмень таркас казнесь эрзятнень Шкипаз. Эрзянь келесь пек мазый, эрзянь келесь течи ёми. Минек эряви сонзэ ванстамс, аволь ансяк ванстамс, минек эряви сонзэ кастомс, кадомс мельганок молицятненень, сонзэ мазычинзэ муемс, кадомс. Монень меельце шкастонть пек ламо савкшны важодемс по Сонянень валксонть марто. Течи мон муинь истямо вал, пек мелезэм тусь, валось эрзякс ёвтаса. Эрьгас. Эрьгас. Седе тов минь карматано кортамо седе тов, а тынь, ялгат, арседе муинк те валонть, зярдо содасынк те валонть, сёрмадынк чатс, мезде те валось, кодамо смустезэ, мезе те карми рузокс. Течи минь кортатано васенцеде Эрзя масторонь идиця чиденть, мейле кавто-колмо валморот, а валморотнеде мейле, кода свал, ловнотано эссе, лемезэ А синдевиця раське, кавксоце пелькс, лемезэ Пугач. Мись эссе, эссе те зярдо ломанесь, кода меремс, аволь видестэ ёвтни эрямопингеденть историядонть, таго мезде лиядо, весь вановксонь коряс. Тосо улить ильведевкс, нама. Кортатано. Эйзюркова нилеце чистэнть эрзятне тешкстыть Эрзя масторонь идиця чинть. Ламот а содыть, содыть, ламот содыть. Те чись тешкстави а васенце ие, эрзятне сонзэ тешкстыть умок. Мельс самось ульнесь Инекужонь эрзятнень. Мейсь нилеце Эйзюркова нилеце чистэнть. Тёжа 103-це иестэнть, вейке тёжа 103-це иестэнть Эрзя масторов сакшность ну, вейсэндязь рузонь, рузонь, кода сынь мерить, рузонь ушман вийтне. Сестэ руз валось арасель, тосо Москов алоошонь ютксо. Ансяк истя сёрмады рузонь эрямопингесь историясь, рузонь Википедиясь. Сёрмадозь тосо нолдынк чумом, сёрмадозь ульнесь, кода Ярославонь изнизь, маштызь эрзянь ушмантнэ. Сынь сёрмадыть мордва, ансяк мон арсян, те ульнесть эрзят. Секс нилеце, Эйзюркова нилеце чистэнть, илядо истото те чиденть, кундадо лемтнень, конататнень минь ламо истовтозь лемтне. Те авасень, те, кода меремс, тев сеть шкатнестэ пачкодсь, ули омбоце кортамо, мон арсян, ламот маризь, ламот марясть рузокс меремс истя побоище на реке Пьяне. Побоище на реке Пьяне сон ульнесь тёжа колмосядт сизьгемень сисемце иестэнть, тосо улить кевкстемат ламо. Тосояк, мон арсян, эрзятне изнизь те вейсэнь вийтнень. Ансяк Рузтнэнь визькс истя видькстамс, секс сынь ёвтнить, те келя Арапша шахось, мейле ули омбоце вариант, те Мамаень ушманвийтне. Мон арсян истя, ульнесь а истя, мейсь мон истя арсян, улить содамочить, Арапша те шкане ульнесь истямо Новосильское княжество ули, ансяк сон те княжествась, ну, Тула ёно, Тула ошось, Тула ошось совакшнось те княжествантень. А колмо иень чинь ютазь те вада изнямодонть, вейсэнь рузонь ушманвийтнень изнямодонть, Арапша пултызе Алоошонть. Сон аволь кенере кодаяк пачкодеме Пьяна леев, аволь кенере кодаяк пачкодеме Алоош, Алоошонтень. Мезекс минек эрявить эрзятненень истят читне? Мон арсян, зярдо минь ловтано эсь раськенть раськекс, минек эряви ледстямс эсь ине алятнень, сынь улить минек эрямопингесэнть. Течи школатнесэ а максыть эйкакштненень эрзянь эрямопинге, тосо татаронь, тосо мокшонь эрямопинге, ансяк эрямопингесь рузонь империянть. Те апак вано ванстовсть лемтне. Секс вадря улевель, зярдо те чистэнть эрзятне саевельть, ну, кинигат, а содан кинигат, а вана совавольть интернетс, инеалтымас, гугласонть, гугланть тевс путовлизь, ледстявлизь лом истят лемтнень, Тюштя весе содасызь, Пургаз инязорось. Улить а истя содавикс лемть, Москов Малков, Боркадин Чинков, Эрзямасонь Олёна, Боляень Акай. Ули истямо эсь койсэ арсема, Степан Разингак ульнесь эрзя. Разякс сестэ лемдясть эрзятнень Тиатува. Кундамс лементь Кузьма Алексеевень, кундамс лементь эрзянь кельсэ те помянуть, вспомнить имя. Кундадо лемтнень минек. Шатрес Плакидин, Катрян Андрюшин, Дружина Тянаев, Пумрас Семенов. Ванынк, кить неть истятне. Седе маласо шкасонть Анатолий Рябов, Вежнезэ Владимир Рябов, Яков Кулдрукаев, ловнынк, мезень кисэ ломаненть комсие, ломанесь комсие ютаць, ютавтсь концлагерьсэ советнэнь. Надькин Тимофей, Йовлань Оло, Александр Тикшайкин, аламо содыть, мейсь тесэ, кона ёндо тесэ Александр Тикшайкин. Сон сёрмадсь аламо, ансяк те аламонть пек покш питнезэ, пек покш сталмозо. Ловнынк уроскеть книганзо. Кода видестэ сон невтизе эрзянь эрямонть неть советэнь шкатнестэ. Монень видькстан те шкасто а чарькодеви, кода неть цензортнэ коммунистэнь, а коммунистнэ арасельть, цензортнэ Россиянь нолдызь те книганть, ну, нолдавт, нолдамос издательствас, а чарькодеви. Арсян, арась мелест ваномс, книгась човине, кадык нолдасызь. Ловнынк сонзэ. Аношонь Тумай. Ледстясынек сетнень, кить путсть ламо тевть эрзянь тевентень. Вана неть вана тешкстамотне, сынь пек, кода меремс, пек сеедьстэ ютавтовить Московонь масторсо, Россиянь Федерациясонть. Тосо чарькодить, мезе истямось пропаганда. Те течинь кортамотне те аволь политикадо, мон вана кортамо ней карман, те аволь политика, течи минь кортатано эрямодонть. Те ёндо карман кортамо. Пачкодсь истямо куля Чаунза, Чаунзань буйсэ, Чаунза велесэ, васенце гимназиясонть, вана неть читнестэ, зярдо тешкстасть Рузонь масторонь идицянь чи, ульнесть 26 эйкакшт совавтозь юнармияс. Мезе истямось юнармия? Арседе тынсь, ансяк зярдо тынь гугласо сёрмадтодо юнармия, мельганзо Гитлерюгенд, лисить знярыя эриванмот видео, тосо ломантне ёвтыть, мезе те истямось, монь арась шкам, темась минек нолдавксоськак а теде, кортамотнеяк а теде. Ванынк, кода ламо теезь вейкетьстэ, оршамопель, тосо налксемат эрьва мезть. Вана, велявтано Чаунза велес, сынь ловить истя, прявтось лови, директорось лови гимназиянь, классонь ветицясь лови, те пек покш вадря тев, те пек ламо новые возможности, тосо автомат, калавтомат, пурнамот, тосо стройсэ якамот. Те пек ламо возможностей. Ансяк мезе монь истя кода кежиявтымем натой. Ванодо, эйкакш, те вишка эйкакш, те омбоце класс. Те чинтень ульнесь тердезь, ну, тетятне-аватне, те чарькодеви, ульнесь тердезь райононь прявтось, эно кода, ульнесь тердезь кавто попт тосо аштесть, вейке попось христиан, Христоснэнь кемицятнень пельде, вейке попось Аллахнэнь кемицятнень пельде. Мейсь мон лемдян сынст попокс, аволь священнослужителекс? Мон арсян, сынь умок а кодат а священнослужительть, попт, кода ордасонть мерсть сынест попт. Русень Федерациянь Конституциянть коряс те явозь, церькувась явозь кирдиденть, государствадонть. Кие теде башка ульнесь тердезь? Теде башка тердизь ушманонть, кона тюрсь Украина ёно, Украинань каршо. Тевесь тынк, мезе тынь теде арсетядо? Эрьва ломаненть эсензэ вановксо. Ансяк зярдо течи ёвтнить СВО, зярдо ёвтнить, мейсь эрявсь каявомс Украина лангс, мезде а эряви стувтомс ломанентень. Ули истямо валсюлмавкс международное право. Эрзякс ёвтамс масторютконь, масторютконь мельтопавтома. Седе тов ломантне кармить те вана масторютконь мельтопавтоманть коряс ваномо те тортингенть лангс. Течи ООН вейсэндявксось, течи 143 масторт ловить те агрессиякс. Русиясо истя эрси сеедьстэ, зярдо ну, туи, кулы генсекесь, тосо мон а содан, секретаресь, президентэсь, сонзэ нейке кармить ушодыть ловомо раськень ятокс, врагом народа. Полавтови вановксось. Мейс, мезде, мейс, мезде мон мелявтан? Сесэ полавтови, вановкстнэ полавтовить, а эйкакштнень прясост те кадови, мезе сынест путыть неть тонавтыцятне. Мон арсян, арсетядо паряк, мон, кода меремс, преувеличиваю, а ёвтави эрзякс, пек покш, пек кажо покш неянтенсэ. Теде башка, те нупалентень ульнесь тердезь военкомось, чарькодтядо, военкомось. Мон а содан, сон блокнот марто сась, блокноттомо мейле сёрмадынзе, паряк лем рисьме сонзэ макссть, паряк сон мейле чокшне тозонь Тихомировнань военкомонтень доклад тейсь: товарищ полковник, нас стало на 32 бойца больше. Ялгат, сындест анокстыть пушкань сывель. Мон арсян, те пек берянь тевесь. Эно, прядсынек те кортамонть. Кортамонь ушодомсто мон кевкстия, эрьга, кевкстидизь эрьгас валдонть. Вана эрьгас валонть, валось, эрьгас, те вместо. Рузонь кельсэ те вместо. Мейсь мон, а минь кортатано кода? Школань таркас, кудонь таркас, симема таркас, вместо. Мон арсян, те а виде. Те вана валсонть вместо, тесэ кавто в и место. Место валось эрзякс тарка. Секс эрзятне кармасть кортамо истя: Молян вирев школань таркас. А алкукс, мон а содан, косто рузонь кельс сась те валось, славянтнэ кортыть замість, таго мезе вана истямо. Паряк тестэ марявсь место валось. Секс та-кода эрзякс сон марявсь а пек вадрясто. А вана Паасонень валксо мон муия, мейсь эрьгас. Те вместо, невтемакс, мастор авань Равжань, сон авалт эрьгас саизе. Паз эрьгас ловсизь, вместо Бога почитали. Паз эрьгас кунсоломот карматано. Будем почитать тебя вместо Бога. Ансяк эрзянь кельсэнть лия, кода меремс, психологиясь, конструкциятне лият, сон путови, кода меремс, юронь валдонть мейле, меремс истя: я пошел вместо школы в лес. Школань, сестэ мери, школань эрьгас вирев молинек. Васень теде путови, школань эрьгас вирев молинек. Велявтано валксонтень. Пек ламо валт ёмавтозь, сынь ванстазь валксонть, сюконятано эстнэнень, финнтнэнень, ансяк теке арсян, сынь а весементь сёрмадызь. Секс истя нусманя монень теде тееви, кода ламо ёмавтозь минек вадря, мазый кельсэнть. Валморотнеде ловнотано. Кавто-колмо валморот эрзянь, невтемга, кодамо мазый эрзянь келесь, кодат минек вадрят эрзянь поэтнэ. Ванодо, мон тесэ кавто книганть улить. Васенцесь Дмитрий Тагановонь, мон седе тов ловнан валморонзо. Мейле кармить лияткак поэт. Кунсолодо, кода мазыйстэ. Весе истя, кода свал. Метрономонь чова келекс течи ванды, течи ванды. Ды а кода теде менемс, теке батарейкась палсь. Эсеть эйстэ эскелькскак, шаштовкскак а лиси теемс. Течи ванды, течи ванды. Исяк туить, таго тесат. Сельмиксэлеть, пулот несак. Видьстэ, монень пек вечкеви те шкинемась Тагановна. Ледстявить тенек валтнэнь Эрзя масторонь куншказо тосо, косо чави монь седеем течи. Истя мерсь тако Дмитрий Таганов. Тень лангс молить валморосонзо ули, ловноса. Эрзянь масторонть картасто вешнезь, сисить сельметь, прят майсевтьсак стяко. Самолётсо а пачкодят тозонь, кона ёнксонтень илязат яка. Монгак вешнинь. Ды ламова ютынь, неинь мазыйстэ цитниця штелькст, аштить сравтозь масторлангонь келес прок кудовтомо кудыкелькст. Ансяк ули те масторось, ули. Наяв содаса, те аволь он, неень тарказо аволь конёвсо. Эрзянь масторось седейсэнь монь. Зярдо Эрзянь масторось ули минек седейсэнек, сон а ёми, сон карми свал зярс эри вейке-кавто эрзя, мон арсян, эрзятнень весе велявтови, минек велявтови раськень мазычись, Эрзя масторось, весе ули вадрясто. Течи ловнан вейке вейке валморо Числав Журавлевонь. Те ломанесь, те теке башка лопа эрзянь поэзиясонть, эрзянь шкинемасонть, эрзянь литературасонть. Нейгак мон а карман ёвтнеме, а ёмавтано шка. Течи весе маштыть муеме эрьва мезенть Гугласо. Сон ёвты мезе кевкстят. Муинк, вешинде, муинк Числав Журавлевонь валморонзо. Тосо нурькат валморот улить пек мазыйть, смусть марто. Ловнодо эрзякс. Эрзянь келесь васняяк танстезэ маряви кель песэ, а мейле сон пачкоди седейс. Мон содан, мезде кортан. Мон тень трокс, тень пачк ютыя те кинть. Экше. Ушось чоподсь. Банясь умок явась. Парсте тенстесь лоподсь. Инжеть учи авась. Учи кустембесэ эйдинензэ ошсто. Ды сонсь арси, тесэ кассть сынь весе покшсто. Сыть ней таго эжить, видемить ды шлявить. Паз, а савтнян кежеть, кевкстян, мейс тон явить веленть эйстэ эйдень? Кува правтнить-сравтнить? Ковось ванны, пейди. Кальтне сельведть правтнить. Банясь умок явась, учи сыре авась, учи кустембесэ, чаво велень песэ. Ялгат, ялгат, ялга, зярдо тонть ули такосо ават, мольть, варшты, кортак мартонзо. Ана сыресь энергия кунсоломань таркас, варштык аванть. Меельцесь, мезе минь ловнотано, кода свал, те а синдевить раське, эссе, вейксэте пелькс, лемезэ Пугач. 1773 иень сёксестэнть ушодовсь Яикень казактнень кепсетемаст. Пугачев Емельянонь манифестэнзэ алтасть мода, тердсть олячис, апак пеле эсь пазонтень кемема. Кепедевсть Равчирень раськетне, крепостнойтне, сашнойтне. Эйстэст ульнесь пек ламо. Ансяк ушмантевень содыцятнеде-маштыцятнеде ульнесть пек аламо. Секс царень регуляронь ушманвийтне сайсть верькс. Казаконь вийтне, конат юровтызь кепсетеманть, куроксто соласть тюремасонть. Башкортнэнь арасель мелест туеме эсь таркатнестэ, Равчирес. Чиретнева эрицятненень эзть сато тюрема кедьёнкстнэде. Теде башка, сынь ульнесть сокицякс, кшинь кастыцякс, аламот эйстэст чарькодсть ушмань тевсэнть. 1774 иень аштемковсто Екатерина II, минь а ютавттано лемтнень, Екатерина II кучинзе эсь ушманвийтнень кепсетеманть пувамос. Ушманкуротнень ветясь Панин генералось. Емельян ульнесь кундазь эсь ялганзо марто. Маштызь Пугачевонь Московсо 1775 иень якшамковсто. Кепсетемась качадсь кизэс. Мезе сы арсемас Емельянонь кепсетемадо ледстнемстэ? Минек ёнтнэде. Зярдо Пугачевонь ушманвийтнень порксызь-маштызь Казань ошонть вакссо, Емельянонь кедь ало кадовкшнось ансяк пельтёжашка ушман. Мартост сон ютась Равонь вирь вить чирентень. Вана мезе теде сёрмадсь Александр Пушкин. Валонзо ютавтозь. Пугачев оргодсь чиезь, ансяк те оргодемась неявсь каявомакс. Зярдояк сонзэ тевензэ эзть ульнекшне истя виевстэ тандавтницякс. Зярдояк кепсетемась эзь ульне истямо виексэв, истямо виев. Тесэ лоткан аламос. Течи минь содатанок, кодат валтнэде сильный, виев мердянок, улить лияткак валт. Вана те валстонть муевсь аламодо а кеменьшка валт, кода конатнесэ эрзятне кортасть вийденть. Виесь эрси эрьва кодамо. Ванодо, вана сильный, виексэв мерсть, адев, сильный, адев, сильный, эрьгав, мазял, алев, те весе сильный мерсть, сила, аде, вий, вий-вал, вий-вал те аволь валонь вий, те истя кортасть вийденть, вий-вал, эрьга сила, мазаль, мазяль сила, мейле мерть, менть, менть сила, менть сила те зярдо кортасть вана витькстнэде или таго мезде озавтозденть, менстев розесь касы, менстев кснавось касы, менстев умаринась. А вана орор теяк сила, ансяк те зярдо нечистая сила, истя лемдят эрзятне кортасть. Ульнесть истят валт, конат, а валт, валсюлмавкст, конат, ну, кода меремс, ве ансяк ве тевде кортыть, невтить. Ванодо, истямо пачальте, пачальте те сила, ансяк те рузокс меремс персонифицированная волшебная сила когтя выдры. Пачальте. Мон арсян, ульнесь истямо талисман эрзятнень пачань, пачань кенже. Валксонть путозь невтемакс пачань кенже, пачальте, мон тонь кирьгатан. Аволь кирьгас понгавтса, кирьгатан. Кирьгатан ве валсо ёвтазь, понгавтан кирьгазот. Ули теде башка истямо вал, мощь, сила, таник, таник. Ванодо, зяро вал минек ульнесть ансяк сила валонтень. Ули мезде арсемс. Те монь комментарий ульнесь. Велявттано Пушкинэнь сёрмадовксонтень. Сон сёрмадсь, зярдояк кепсетемась эзь ульне истямо виексэв, виев. Кепсетемась теке чиезь чийсь велестэ велес, буйстэ буйс. Вана седе тов кунсолодо седе вадрясто. Медьковонь 27 чистэнть Пугачев совась Саран ошонтень. Сонзэ вастызе аволь ансяк, кода сестэ кортасть равжо ломатне, чёрный люд. Сонзэ вастызь поптнэ-купецтнэяк, неть сюпав ломатнеяк. Те чиденть икеле Саран ошонь кирдивиесь теке солась, ёмась. Оргодсь вирев подполковникесь Василий Протасьев, мельганзо лездыцянзо секретарензэяк. Цитатась прядовсь. Арсезевсь, истя ули сестэяк, зярдо Саран ошов совить эрзя раськенть ушманвийтне. Те фантазия, те политика. Пугачевонь кепсетеманть Кардамодо-изнямодо мейле эрзятне одов, кода икелеяк, тукшность эсь тиринь масторстонть. Терюшбуень вейкесь эрзянь куротнеде киськедсь Чигирин, Чигирин ошонь ёнов. Течи те Украина. Вант, киськедсь. Киськедемс те бежать, убежать, удаляться, уйти тайком, убраться. Теяк валось а пек сеедьстэ вастневи течи. Мейсь эрзятне тусть истя васов? Сынь содасть, сеть шкатнестэ товолга кекшезтнень эзть вешне, то се ёно кекшезтнень эзть вешне. Течис тосо аштить велетне Худолей, украинань кельсэ Худолеевка, Тинге, украинань кельсэ Тиньке, Терюшвеле, украинань кельсэ Трушевцы. Ютань пингестэнть ульнесь тесэ Мордва велеськак. Течи тень веленть лемезэ Красносилля. Минь кенеринек шкастонзо прядомо ловноманть. Сыця таргочистэнть минь ловнотано кеменце пельксэнть Инязор Кузьма лемезэ. Ней вансынек, ванса мон варштан, улить-арасть, улить-арасть кевкстемат. Вана тедеде савсь монень рамамс сельмукшт. Икеле весе вадрясто неявсь. Жаль, ну, слушать бы и слушать, жаль, что ничего не понятно. Дедушка умер еще до моего рождения, он последний, кто знал и свободно говорил на эрзянском. Ну, вана истямо кажо минек пек сеедьстэ. Пек сеедьстэ. Ну, мезе теемс минек кадови? Течи зярдо Мордовиясо школатнесэ меремс видестэ, а тонавтыть эрзянь келентень, минек кадовсь вана истят тевсэ, та-кода лездамс вейке вейкень вейсэ, ялгат, сёрмадодо, мезде ули меленк кортамс, мезде ули меленк марямс. Теде башка, зярдо монь марить эйсэнь ломанть, шкитя ломантне, поэтнэ, сёрмадыцятне, артыцятне, ялгат, тееде истят стримт. Мон аволь та-кодамо диктор, мон зярдояк эзинь тонавтне те тевентень. Мон содан, ламо улить ильведевкст, мон кеман, тынк лиси седе вадрясто. Секс мон энялдо, тынь од ломантне, ушододо тееде стрим, тееде нолдавкст эрьва кодат эрзянь кельденть. Мезе аволь уле те, ёвтнема, валморо, моро та-кодат, кортадо сельмень каршо, кортадо, весе мезе теезь эрзякс, весе лезды эрзянь тевентень, весе лезды эрзятненень. Зярдо кевкстемат арасть, ну, сынь арасть, карматано прядомо кортамонть. Видькстан, арась мелесь туемс, неть вастоматне монь туртов пек покш кенярдома. Мон вана неян, зяро ломанть минек кунсолыть, ваныть. Сюконян весенень. Совадо сы таргочистэ, учотано. Вастомазонок, ялгат. А то